Txhua txhua haiv neeg hauv lub ntiaj teb no muaj kab lig kev cai uas yog lwm li ntiaj tug. Lus yog ib qho kab lig kev cai uas muaj ib txheej dhau ib txheej, txhawm rau qhov yuav hais txog haiv neeg ntawd li keeb kwm kom nyob mus li. Lus Hmoob yog kab lig kev cai uas ua rau paub txog haiv neeg Hmoob, vim tias nws yog qhov uas ua rau sawv daws sib tham nkag siab, thiab yog ib txoj kev kawm thiab nthuav qhia peb Hmoob li kab lig kev cai kom tsis txhob ploj mus. Kab lig kev cai uas yuav tsum siv lus Hmoob yog qhov uas qhia lub ntsiab lus xws li yog paj huam, lus taub thiab kwv txhiaj. Tiam sis Hmoob tsis muaj teb chaws ua ntiag tug, Hmoob nyob rau ntau qhov chaw, xws li yog sab Asia, Amelikas thiab sab Europe, thiaj ua rau cov tub ntxhais hluas txheej tom qab muab kab lig kev cai ntawm tej teb chaws ntawd los siv, thiab muab lawv cov lus coj los siv, ua rau tus nqi ntawv Hmoob li lus ploj zuj zus mus lawm, thiab ua rau cov tub ntxhais hluas tsis xav kawm ntawv Hmoob uas yog yus li lus. Qhov no ua rau kev txhawb nqa cov me nyuam kom kawm ntawv Hmoob tsawg zuj zus mus lawm. Yog li ntawd, cov me nyuam Hmoob tsim nyog pom txog nuj nqis thiab qhov tseem ceeb ntawm lus Hmoob, es rov qab los kawm ntawv Hmoob uas yog peb Hmoob li poj koob yawm txwv thiab peb niam peb txiv li lus. Vim hais tias yog peb Hmoob li kab lig kev cai, yog li ntawd, kev txuag thiab kev khaws peb Hmoob li lus thiaj li yog peb cov me tub me nyuam lub luag hauj lwm.